Serait-il possible d'avoir le cœur dans l'autre sens? Il faudrait trouver une meilleure cachette, plus creux en banlieue des continents de plastique ou se construire un nid. Violer un char pour partir loin des chicanes d'enfants puis des tavernes à skidou. Faites aïeul de l'univers juste pour le kick. Parce qu'on est encore un peu beau, jeune, bright, puis qu'on a tellement plus d'imagination que lui, le calice, que ses manières, que sa police. Mm-hmm. Soir essuyé, un repas de terre cuite, un éléphant dans le fourrasque, pas chalet où je tiens des roches, je la pète les trous d'eau. C'est eux autres qui se précipitent devant moi. Ça se confétise, ces trottoirs. Il y a des rompeux limpides des starlettes, des Rebecca talons aiguilles. Je continue vers les néons glorieux de Crépère, Vegas, Gatineau, ville du vice. Au coin des étalons, je m'allume tout ce qui s'allume. Je longe la route, je me crie sur une cagoule comme une loge feutrée, à demi-chemin, s'éteint. Je compte les chars à proximité, mais rien que les bleus. Au cochon, l'exploitation des gaz de CS, le plan, le baillon. Vous pouvez briser les os, poivrer comme un steak, une poêle à frais frémira quand même. Vous pouvez fesser sale, semer le désordre, public, sécurité, à coups de charge, de bâtons, de chars, de balles, de canons, de caoutchouc, de blindés, sans jugement. Exténué, fourbu, votre plan de retraite ensanglanté. Faudrait protéger au lieu de battre, péter, mutiler, éborgner, à frais. J'avais un flat où la chaîne débarquait. Dans tous les cas, je passais la majorité de mon temps sur ma béquille. J'ai été parti avec un troupeau de bessiques. La police venait de me retrouver malgré mes cheveux puis ma barbe. Le look robe à fromage n'a pas réussi à les tromper. True story. Ils m'ont battu dans une ruelle parce que la société du spectacle chillait dans mon sac au bord du lac Léman. Chaque envolée de bessiques m'ouvrait leur portière dans poitrine. Les bus montaient leurs tarifs. Je lançais des mites de pain aux situationnistes noyés dans l'étang. Mon cœur fêlé se prenait pour un biscuit chinois. J'ai décidé de partir de mon bord, à pied. Yeah! Avec des incisions sur ma lèvre supérieure, ça fait longtemps que j'ai compris que je ferai jamais partie du jet set. Fait que je reste comme une hôtesse de l'air, à même le sol. C'est quoi? Ma chaloupe a pas de bouchon, je pense que je vais garder mon soude. Ma vie, c'est des coquins inflammables. C'est couleuré. La grosse gouache déclinaison de gris. Il y a des taches de goudron tout le temps dessus. Des taches non-stop. En diapason solide. Mon brainstorming de pair en devenir résonne. Je suis les possibles quand je dénonce les bastingages qui tiennent avec des planches tie-wrap autour du pont supérieur. Mais c'est-tu quoi, soir? On va te fermer les yeux, on va t'imaginer avec les poings giraffes. Dans une chaloupe. Toujours les petites chaloupes, c'est stéroïdes. Ben, soir, on va me faire croire que j'ai bien fait ça, tabarnak. Assoir! Assoir! J'ai bien fait ça. C'est peut-être la dernière journée. C'est peut-être mes mains. C'est peut-être l'eau. C'est l'eau qui me tient debout. Je ne chavire pas, je flotte. Je flotterai même sans chaloupe, c'est sûr. Je flotterai sur tes lèvres. Je flotterai dans tes cheveux. Je ne serai plus dépressif, je te jure. J'aurai la tête occupée à flotter. Je pêcherai dans tes cheveux et c'est tout. Il y aurait des vagues et des poissons. Et des cheveux, comme un courant fort qui me tire le cœur. Je me rappelle de toi dans une piscine, les seins nus au Montebello. Je me rappelle de mon anémie. Je me rappelle quand je me piquais les doigts aux demi-heures pour surveiller ma glycémie. Je me rappelle quand tu m'as conduit à la rivière L'Assomption pour me changer les idées. J'avais pêché un poisson blanc.
Un Corrigan, je pense. Et je criais, et tu me disais de me dépêcher de lui enlever l'hameçon dans la bouche. Je stressais, et j'étais pas capable. Et des fois, l'eau est noire. Et des fois, l'eau est verte. Des fois, ma canne à pêche, c'est une belle église. Et chaque poisson, c'est une vieille prière. Une prière vieille comme le monde, une prière vieille comme les vagues de tes bras. Et je me sens seul, et je me sens loin. Et je ne serai pas un bon poisson. Je vois rien. J'ai besoin de porter des lunettes. J'ai besoin du bruit du ventilateur quand je dors. J'ai besoin de manger des chips le soir. Mais dans l'eau, il n'y a pas de ventilateur. Il n'y a pas de chips. Il y a juste le silence assourdissant et c'est noir. Et c'est tout. C'est noir, les lumières fermées dans l'eau. Et ma tête, c'est le fond d'une rivière. Et je suis invisible comme tu fais la pêche. Et je suis perdu comme tu fais la pêche. Et je ne sais plus à quelle hauteur de la rivière je me suis perdu. Il me faudrait un détecteur à poissons. Il me faudrait un détecteur à sentiments. Il me faudrait retrouver le fil. Je pêche à la ligne morte et j'ai perdu le fil dans le ciel. Je suis pogné dans une rivière minuscule. Je peux plus bouger. J'attends qu'on me remonte, mais personne n'est capable. Je suis trop lourd. Je mange trop de chips. Je fais des bulles. Je fais des bulles, même si je suis pas dans l'eau, c'est déprimant. Il n'y a pas de poisson, c'est déprimant. J'aimerais être emmêlé dans le fil à pêche. J'aimerais disparaître dans le fil à pêche. J'aimerais m'emmêler dans le fil de terrain et rester là. Rester planté au milieu d'une rivière de boue et regarder le soleil se lever au fond de l'eau et garder mon souffle jusqu'au prochain coucher de soleil. Je sais, l'eau est dans ma tête. L'eau cache mon visage. Et je continue à pêcher, et chaque poisson est une déprime qu'on a du mal à comprendre. Et chaque vague est un cheveu blanc, un mal de vivre, comprends-tu? Je fais des promesses que je ne respecte pas. Des promesses que je ne respecte jamais. Et je ne respire pas, comprends-tu? J'attends que le soleil fonde sur ta langue. J'attends de mourir dans le creux de ton dos. J'attends le bon moment pour tout gâcher. Je me dépêche à chavirer, je chavire dans tes yeux, je chavire sur tes chevilles. Tes chevilles tiennent le bout du monde, à bout de bras. Elles me permettent de respirer hors de l'eau, c'est fou. Je ressemble à tous les poissons, c'est fou. Je répète les mêmes erreurs, c'est fou. Je n'apprends pas de mes erreurs, j'attends que le soleil se couche dans le panier de linge sale. Je réussis à chavirer au fond de l'eau. Je marche au fond de l'eau, comme je marche dans l'appartement, comme je marche dans la rue. Ça me prend tout mon temps pour me rendre au salon. Je n'ai pas de souffle. Je fais de l'arythmie, je ne le dis à personne. J'ai toujours peur de me noyer. J'ai toujours peur de ne plus savoir comment nager. J'ai un fil à pêche dans la tête et je veux vivre. Je veux aller à Disney World pour faire des activités sur Star Wars. Je veux voir tes jambes marcher dans l'appartement. Je veux me mettre une seule journée dans mes mains. Je veux te regarder faire des travaux d'université avec tes lunettes. Je veux construire une pyramide, je veux être momifié, je veux devenir une malédiction, la malédiction de la rivière à l'Assomption, comprends-tu? Je ne veux plus pêcher de poissons, je veux pêcher l'odeur de ta peau. Je veux couper tous les fils à pêche au coupon, je veux me libérer. Je ne veux plus avoir mal. Je veux défaire l'hameçon dans ma gorge, je veux vivre vieux, mais pas trop vieux, s'il vous plaît. Je ne veux plus avoir peur d'être seul. Je veux me tenir debout dans la rue et ne pas caler. Je veux te faire rire encore. Je veux te faire rire encore une dernière fois. Parce que c'est peut-être la dernière journée. C'est peut-être mes mains. C'est peut-être l'eau. C'est l'eau qui me tient debout. Comprends-tu? Je m'ennuie de ta maison. Ça me fait me sentir comme une champlure qui coule. Tu sais, on perd beaucoup d'argent de passer la main dans nos cheveux, de laisser bouillir l'eau du thé qui nous sépare. Et la nuit tombe, un chat déchire le sac de poubelle qu'on remplit, et ça fait le tour de ta tête, comme un carrousel vierge, tu te déshabilles. Les tulipes peuvent être mortelles pour les chats. Je stresse en pensant à la mort de Salé, je stresse en pensant à la façon dont je disposerai de son corps. J'imagine encore une fois aller crisser des choses dans le canal.
Maintenant, on fait du glamping là où trois hommes en situation d'itinérance se partageaient un spot il y a 4 ans. Mes visages ne se correspondent pas. J'accumule les boucles d'oreilles sur les trottoirs, les douces claques, les ghosts, les morsures intérieures. Je ne suis pas mythomane, seulement mélangée entre les possibilités du réel. On accorde de l'importance à la sincérité totale, l'authenticité totale. Je prends un cours de philosophie en ligne donné par une rappeuse américaine. Je me demande ce que ça donne comme mélange phénoménologie plus occultisme. Je n'ai pas encore la réponse, elle viendra, laissez-moi du temps, je vous en prie. J'aimerais digérer avant de recracher, penser un peu, me poser. Je dois écrire le texte et écrire le texte autour du texte et aussi vivre le texte et vivre le texte autour du texte. Et vous, votre job, c'est juste de le lire et de décider si vous aimez ou non et vous avez tout le pouvoir de me réduire à rien. Dans une table ronde à McGill University, j'ai dit « Ben moi, j'en ai pas de pouvoir en m'adossant dans ma grosse chaise en cuir comme une big shot. » No power suit, j'avais choisi mes vêtements pour paraître intelligente et pas juste fourrable. Il faut savoir se faire respecter même si c'est comme impossible. Je regarde les milliers de mouettes qui relaxent au bassin Peel. Le canal est sur la terre, ils font ça au printemps, le vider, racler la cochonnerie dans le fond avec de la machinerie. Je descends dans le canal, je me couche et je me repose comme une sacrée vieille mouette répue, qui a bien gueulé et qui maintenant prend le temps de regarder le ciel. Le soleil blanc d'avril, la lumière parfaite pour la photographie, mais le vent gèle les doigts, fait couler les yeux, le maquillage, le fond de teint dégouline sur le col de ma chemise et me donne l'air d'une dégueulasse. Je crois à l'altérité totale, j'en rêve. J'ai hâte qu'on puisse faire des voyages dans la tête des autres. Un forfait à gagner. Je choisis Britney ou toi là-bas à East Broughton qui travaille dans une shop. L'ère industrielle est finie, sauf personne ne parle de ta vie, personne ne te défend, personne sait qu'on ramène le stock du lexique, qu'on ouvre le sac et qu'on écrit Made in Canada dessus pour le vendre plus cher. Mm-hmm. Personne sait qu'à ta job, un gars est mort dans sa machine. Tu l'as ramassé, t'as mopé en arrière. Altérité totale. Le corps contient l'esprit. À travers lui, nous expérimentons le monde. Mon ombre contient une autre magie, ma main et des jointures pour me battre, Alien versus Predator, performance totale et sleeping in a bathtub. Nous avons tous besoin d'un peu plus de temps pour penser, d'une grande paille pour respirer en dehors de ce qui nous entoure. J'ai une coulisse sur la joue sur ma photo de passeport. Quelqu'un aurait dû m'avertir à la pharmacie. 10 ans à traîner ma larme sur la planète, la montrer à chaque frontière, voici mon identité et ma larme. Canadienne, femelle, Saint-Pietrois, blablabla. Mais ma goutte, ce n'est pas de la tristesse, seulement du mauvais urbanisme. Courant de vent, parc Bonaventure, bravo Monsieur Coderre pour ce bel espace. On sort de la tour de la Bourse et on pleure entre deux autoroutes devant le skyline de Montréal, tellement super nord et pleure sous la pluie, version Rufus Wainwright going to a town. Mais on ne pleure jamais pour vrai dans Ville-Marie ni dans le Myland. Juste the wind. Le béton se couvre de morve, un déluge de mélancolie, d'épreuves, de sentiments d'inaptitude, de détresse, d'amertume, de solitude. Christy, on pleure pour vrai, mais on le dira pas. Fuck those people. Je me suis fait greffer une branchie et une plume, for God's sake, je suis devenue une femme. Et je suis devenue instantanément un mythe, Final Cut, version totale, totale, métamorphose, totale, totale. J'aimerais que vous puissiez ne rien comprendre à mon travail. Je pourrais dormir parce que je m'en crisse un peu de vous. Mais non, c'est une joke. Entendez tout, cherchez le sens, parce qu'il y a environ 6 variantes de moi dans ma tête et qu'elles ne s'entendent jamais sur une ligne directrice. Il y a où le slogan, le discours, le poster, le jeu du langage, de la poésie. Je m'enfonce, je coule dans la bouette, le fond du canal est rempli de trésors dont je me pars, un ballon de basketball, des poissons morts, des particules de plastique. Aux mouettes, on dit « ferme-toi là », mais moi, on me paye pour écrire, alors je continue. Fred Dumont m'envoie des messages chaque jour pour me rappeler de manger une pomme. On s'entraîne à rester en santé. Parfois, elle m'écrit « j'ai bu trop de café » et je réponds « moi aussi ». Et d'autres jours, c'est beaucoup plus triste que ça. Je me pratique à poignarder, je pense que vous n'existez pas, je suis seule inside my mind et je voudrais tout montrer, mais à qui? Fuck you all. Je dis « je », mais je dis « tu, nous, vous ».
J'aimerais mieux être une rappeuse ou une travailleuse communautaire parce que c'est trop facile de penser qu'on change le monde avec des phrases. Et je veux juste changer le monde, s'il vous plaît. Let me do it. Et ultimement, je vous souhaite de trouver le courage. Slack un tour. La poésie, elle sauve pas. Elle jack un piédestal. Si elle sort un poète de l'eau, si elle dit évite la noyade, si elle sauve la flamme, ben c'est juste d'Adam. Pourquoi tu te fâches? La critique pas fine, les gorilles qui risent de toi, le gros du monde qui s'encalisse au fond que tu files ou ben tu files pas. C'était des dons bien pris pour acquis. La poésie, elle sauve pas. La poésie est tough love. Qu'est-ce que tu vas faire à cette heure quand en plus, ben, il shake ton piédestal? Un livre de France Théoret sur lequel une tempête de neige semble s'être abattue. Comme quand on s'amusait à placer des lignes sur le nez de Nana Mouskouri en cover d'un vinyle, faire porter la dépendance à d'autres que soi, une réconfortante tentative de banalisation. 4h du matin, DM Instagram, inconnue dans un party, elle dit « On fait des tracks sur ton livre. Passer le flambeau pour être le trash de quelqu'un d'autre. » Ado, je voulais être actrice. Kids, Gia, Requiem for a Dream, pour m'enfuir de moi-même. Un débat hollywoodien. Est-ce que les films ont fait la fille? Ou bien c'est la fille qui a fait son cinéma? Okay. Tu es du trouble. Tu es donc ben du trouble, elles m'ont dit. Et ils me l'ont écrit en courriel. Qu'est-ce qu'on va faire de toi pendant que j'ai la guette ou les verres du bord? Avez-vous des bouteilles de mousseux? Parce que je m'en vais chercher une à pause. Tiens-toi, ne sacre pas dans le micro, ne rôde pas au restaurant, ne parle pas pendant les lectures, ne fais pas d'improvisation à la levée de l'écrou, surtout pas la dernière. Mets une brassière à la bibliothèque, arrête de crier après les poètes officiels. L'institution ne prend pas sous son aile les cas comme toi, les saltimbanques étourdis, retourne lire sans dommage. Fait à la communauté. Le milieu se tient bien sans grand débat. Il est trop tard pour les pardon, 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 pardon. Je reviens toujours, corps littéral, greffière rejetée, postière essoufflée. Quelqu'un me dit, elle ne joue pas à armes égales. Chacune assure sa défense. Façade brimée, signature souriante, voix tamisée. Puis-je crier à l'ennui? Puis-je crier à l'horreur pleinement? Suppliais-je. Ça tire le ventre autant de confusion, puis les autres se tannent. Et la tarte se gâte, puis les soupirs refroidissent, puis tout le monde attend le dénouement, la rigueur littéraire, la poésie aérienne, mais elle n'arrive pas. Le new narrative continue de polluer les lacs clairs et les tributaires de la pratique ancestrale. Elle, elle vaut pas plus cher qu'un déchiquetage symbolique par les dents acérées de Corivo. Ce défaut de fertilité, ces talents sociaux déficients, cet amour chronique et diagonal, ces rêves de petit matin ailleurs qu'ici, dans la poésie d'un café de camping ou le vertige d'un couple de drogue. Je faisais pas par exprès de brûler comme une bébite dans le soleil des gens sensés. Mes yeux de femme regardent cette jeune fille. Elle est fatiguée. Je la prends dans mes bras. Elle ne résiste même pas. C'est sa façon de se battre. Mm. Rencontre officielle. Tu détonnes, baisse ta luminosité, sois subtile, silencieuse, indivisible. Tu attends le plus grand succès de ton désespoir, flex girl. Circonstanciel. Right here, right now, une année après l'autre, nowhere to be, comment ça va, je sais pas, où t'habites, c'est quoi ton adresse, tu te laisses aller. Les petits universitaires en travail social,
privileged kid qui se diffuse comme du glade à saveur de fruits rouges. Je suis une drosophile qui boit leur jus et qui pond des œufs entre leur chair et leur pelure. Je comprends pas ton style. Electric Avenue, platonique venue, mauvaise foi, jeu de mots louches, speech intransigeant, se faire dire qu'on a manqué de tact une fois encore, qu'on est égoïste, que le narcissisme l'emporte, savoir que c'est legit, it's a show and it must go on. Le big book, je m'accroche au refus des trois options possibles. Les encouragements, les slogans, je les écris dans mon agenda, les listes, les prières. Je les gratte jusqu'au fond du pot. Les meilleurs onguents sont dans les grosses citations, celles qu'on dit exagérées. La prison, l'hôpital, la morgue font rire jaune aux gens beige. Gardez vos yeux bien roulés vers le passé, aveuglés par la bonne santé, pendant que les barreaux épaississent, les civières pourrissent et les directeurs funéraires font du cash. Marie-Louise Arsenault m'avait choisie pour être surveillée. C'est la première fois que j'ai vécu l'imminence de la péremption. J'ai fait un spectacle avec Alain Faraille et Samuel Archibald et je me suis sentie comme un sous-sol en rénovation. Mais le cerveau d'Alain est vraiment bien habillé. 20-something assise devant un seul shot de tequila. Une chandelle suffira pour le vœu que j'ai. 36 DD et toutes mes dents. Tu ne m'attends pas quand je me paye une tournée. Circularité alcoolique de la main à l'œsophage. Pauvre petite fille pactée parce qu'à jeun tout fait trop mal. Je suis assise sur ces pages et tu voudrais me lire. Qu'est-ce qu'on fait avec ça? Il faudra que tu me déloges. Tu sais, des biens, ils ont beau dire la langue varlope, mais c'est beau. Dire des pétés à coche, prendre les cornes pis le taureau avec. Tu sais, des biens, comme tes rides qui rigolent, comme tes poèmes qui rapetissent, j'ai goût encore plus. Tu t'étires, tu t'étales à travers l'engorgement de tes pores létales. Aguerri à la crouse alcoolisée, après minuit, plus rien ne vaut rien. Patrice, my babe, won't you since a long poetic time. Étendu dans les éclats de verre, on tentait de se dire sous les draps. J'avais avalé nos lucioles, comme la lumière, la poussière. On enlaçait le manteau du sommeil après notre dernière visite à la chapelle vide de nos corps. Avec la délicatesse d'un météore, dans les ruelles, je cherchais les chats de Chagall et entendais par la fenêtre chaque note de nos anciennes sonates. À la dérobée, j'allais polir les rimes de Nelligan, lire l'avenir dans le givre, dessiner les feuilles de notre Éden, ce qui reste de nos chants, un accident de piano dans un film muet. La roche est douce. Mon éditeur me trouve pas fair. Crisse pas les coups de coude, esti, j'ai dit pas de coups de coude! Deuxième round dans la cuisine, nous signons à travers les vides. Deux ballerines, paupières mauves, fat lip, des verres qui cassent, coin de comptoir d'un côte. Si je le knock, ça va me faire un asti beau poème. J'ai couché mon éditeur, c'était way past his bedtime. Demain, il commence à 6h pour le salut de tous les poètes du Québec. Excuse-moi, boss, c'est pour notre bien. Et Hannah a voulu te faire de Malte. Mon éditeur, il est malteur pour la Molson. Il passe ses journées dans le mou, mais il est raide en crisse son frame de rack à vaisselle. Je l'aime comme un frère. Il sait que j'y ramènerai jamais de Nelligan. Que j'aime pas ça suivre les règles, que j'aime ça lancer des affaires. Roté, que ma saveur du mois à moi c'est plot and pickle. Que je suis juste bon à graffiner du papier pis de la peau. Elle dit casser la tête, les oreilles, le cul, les dents, les couilles, tout ce qui se casse, qui se passe pas. Il m'aime pareil, mon éditeur. Pis moi je suis son poète, son Christ de poète. Pis c'est pour lui que j'écris. Fait que à cette heure, ben tu sais tout, spectateur. C'est comme si je t'avais invité à ma fête.